Nah, kalau mau ini ya pakai remote ya. Ini penghambat baterainya dicopot dulu ya. Ini kan penghambat baterai itu. Nanti masukin lagi ya. Tuh. Oke. Nah, ini pencet 333 333 33. Nah, ini kan A2. A1 ya. A1 tuh tiang anak yang ujung. Nah, kita mau setel yang mana? Misal ini kalau A2 ini, kalau pencet-pencet 2, ini tiang yang ini, tiang ibu. Nah, ini pencet. Nah, ini di tiang ini ada noise filter. Ini untuk memfilter gangguan. Nah, ini setelan pabrik nih. Kalau mau semakin besar NS, semakin kecil deteksi. Nah, kita ini ya. Saya udah selesai misalnya ini exit. Dia udah menyimpan. Oh ya. Baik lagi, kalau mau settingin tiang anaknya A1 NS lagi, naikin lagi exit. Dah.